السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذه الليلة المباركة في هذا المكان المبارك على تعظيم شعائر الله وتعظيم ما عظم الله سبحانه وتعالى. وأعظم شيء من شعائر الله هو حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، فتعظيمه من تعظيم الله وتعظيم خلفائه من العلماء ومن أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو تعظيم لحبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فكما جمعنا وإياكم محبة في الله ومحبة في حبيب الله ومحبة في أولياء الله وآل بيته من خلفاء حبيب الله محمد، نسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم مع الحبيب محمد على حوضه المورود مع أهل بيته وأصحابه الركع السجود، وأن يجعلنا وإياكم من السعداء في الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Perkenalkan Al-Fakir ingin menjawab permintaan daripada Sahibul Bait Al-Habib Ahmad Ba'agil untuk menerjemahkan apa yang akan disampaikan oleh Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, guru kita semua. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita semua di tempat yang penuh barakah ini untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, untuk mengagungkan syiar-syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Dan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala yang terbesar adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita di sini dikumpulkan bersama-sama oleh Habib Ahmad Ba'agil beserta para panitia untuk berkumpul mengagungkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk berkumpul mengagungkan para pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya daripada kalangan ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagaimana kita semua dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang berbarakah ini atas dasar kecintaan kita kepada mereka semua, semoga kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan semoga kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di akhirat di telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para keturunannya, beserta para sahabat, beserta ahlu baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga kita juga dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan kelak orang-orang yang bahagia di akhirat nanti. وممن ورث الخلافة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم صاحب هذه الحولية المباركة شيخنا وإمامنا سيدنا الحبيب سالم بن شيخ الإسلام عبد الله بن عمر الشاطري الذي قضى حياته كلها في الدعوة إلى الله وفي إرشاد العباد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل قبره روضا من رياض الجنان وروحه في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وأن يخلف عليه وعلى ذويه وعلى مريديه وعلى محبيه بخلف صالح يا رب العالمين. Dan termasuk pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah beliau, sosok yang kita hadiri haulnya sekarang ini, yaitu Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliau Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri semasa hidupnya telah menghabiskan hidupnya untuk mengajak
orang-orang ke jalannya Allah Subhanahu wa taala, untuk memberikan petunjuk kepada orang-orang sehingga sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada keluarga beliau Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri, kepada murid-murid beliau, Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengganti-pengganti yang soleh, yang sejalan dengan Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. تعقد الحوليات لأجل يتذكر الناس مجاهدات العلماء والعباد كيف كانوا في طاعة الله وكيف مضت أعمارهم، ليتذكر الناس أولئك الذين هم من سادات الناس فيحثون أنفسهم على الاقتداء بهم عندما يعلمون بمناقبهم ومآثرهم. Diadakan hal-hal semacam ini supaya disebut, diingat bagaimana kiprah para ulama, para pewaris Nabi Muhammad SAW di dalam mereka mengajak masyarakat ke jalan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kiprah mereka berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya kita sebagai murid-muridnya, kita sebagai pecinta-pecintanya mengikuti sejalur dengan Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. فإن قصص العلماء والأولياء والصالحين رسائل للمؤمنين حتى تخشع قلوبهم لذكر الله سبحانه وتعالى. Karena kata beliau, sesungguhnya cerita-cerita para ulama, para aulia ini adalah merupakan suatu risalah dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang mukmin, supaya mereka orang-orang mukmin itu menjadi orang-orang yang khusyuk, yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز لحبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. فإن قصص الأنبياء والمرسلين والأمم السابقة قصها الله سبحانه وتعالى على حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم، وذلك ما فيها من العبر تثبت فؤاد القلب المؤمن فيزداد بذلك إيمانا ويقينا. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui firman-Nya, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Cerita-cerita para umat-umat terdahulu, khususnya para anbiya-anbiya terdahulu, ini merupakan suatu hadiah dari Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia, supaya hati kita tetap menjadi kuat iman kita dan menjadi contoh kepada kita untuk meniru mereka yang telah lalu. فإننا والحمد لله قد رأينا بأعيننا الشحمية هذا الإمام صاحب هذه الحولية المباركة الحبيب سالم، رأينا فيه أخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم، رأينا فيه الرحمة التي عمت العالمين، فقد ملأ الله سبحانه وتعالى قلبه رحمة لكل الناس. Kata beliau, kami Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar melihat dengan mata kepala beliau sendiri, Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, akhlak beliau ini adalah cerminan daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami melihat daripada akhlaknya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri adalah rahmat yang luar biasa. Rahmat yang disebutkan adalah rahmat yang ammatil alamin, rahmatan lil alamin. Itu ada pada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. سئلت سيدتنا عائشة رضي الله تعالى عنها قيل لها صفي لنا أخلاق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقالت ويحكم أما تقرؤون القرآن كان خلقه القرآن. Pernah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ditanya oleh para sahabat, coba ceritakan bagaimana sifat akhlak daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apa jawaban Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha? Bagaimana kalian masih bertanya akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kemudian dikatakan oleh Sayyidatina Aisyah, kana khuluquhul Quran. Akhlaknya Nabi Muhammad SAW adalah apa yang ada di dalam Al-Quran. هكذا كانت أخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم فإنه كان لا يضمر لمؤمن غشا ولا ضرا ولا حقدا ولا حسدا. Begitulah akhlak Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW tidak pernah memberikan mudarat kepada siapapun sama sekali. Tidak juga menyimpan dendam, tidak menyimpan rasa hasud, rasa iri dengki di dalam hati Nabi Muhammad SAW kepada siapapun. كذلك صاحب هذه الحولية رأينا فيه هذا الخلق الحسن من القلب السليم الصافي، لا يضمر لأحد غل ولا حسد، بل بذل النفع لكل أحد حتى لمن آذاه. Begitu juga kami melihat sifat itu ada pada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, beliau di hati beliau tidak pernah menyimpan sama sekali di dalam hatinya rasa benci, rasa iri terhadap semua orang. Bahkan beliau memberikan manfaat kepada siapapun, bahkan kepada orang yang mengganggu, memberikan bahaya kepada Al-Habib Salim Syatiri, sekalipun beliau memberikan manfaat kepada orang tersebut. فإنه رضي الله تعالى عنه عندما كان في أيام الشيوعية في أيام الدولة الظالمة في جنوب اليمن قد حاولوا عدة مرات إيذاءه وقتله، لكن سلمه الله سبحانه وتعالى من جميع المحاولات. وبعد أن أزيلت تلك الدولة الظالمة رجع إلى بلده، وأولاد من شاركوا في إيذائه كان ينفق عليهم ويعطيهم من المال رحمة بهم، ولم يتذكر أذية آبائهم التي كانوا يسعون في مضرته فيما مضى. وذلك إن دل على شيء إنما يدل على كمال الرحمة وصفاء السريرة. Sebagai bukti bahwasanya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, beliau mengikuti sifat Nabi Muhammad SAW, mempunyai rahmat yang luar biasa, rahmat yang sempurna. Beliau menceritakan dahulu Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri pada masa kepemimpinan Yaman itu dipegang oleh Partai Komunis. Dahulu ketika beliau masih berdakwah di Aden, beliau mendapatkan beberapa kali percobaan pembunuhan. Bahkan beliau mendapatkan beberapa kali siksaan daripada pemerintah di waktu itu, bahkan sampai di penjara. Dan ketika partai yang berkuasa itu sudah runtuh, partai komunis itu sudah runtuh, kemudian Al-Habib Salim Asy-Syatiri beliau pulang ke kota Tarim. Beliau, kata Al-Habib Abdullah Al-Muhdar, beliau ini memberikan nafkah kepada anak-anak orang yang pernah mengganggu beliau, orang-orang yang pernah ikut andil dalam menyiksa beliau selama partai komunis itu berkuasa. Ini menunjukkan bahwasanya sempurnanya akhlak Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri di dalam meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan rahmat yang luar biasa di dalam hati Habib Salim Syatiri. هكذا كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم بعد أن أخرج من مكة وآذوه في مكة، كان وهو في المدينة المنورة يرسل المال لمساعدة المحتاجين في مكة، فتعجب الكفار من هذا الرجل، نقاتله ويسدي إلينا المعروف ويرسل إلينا المال للمحتاجين. هكذا خلق النبي محمد سيد الأنبياء والمرسلين، لأنهم إذا أعطوا لله لا لطلب المقابل، إنما فعلهم كله لله. Begitu pula Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri ketika beliau hijrah ke kota Makkah, beliau mendapatkan beberapa gangguan, beberapa perlakuan yang tidak enak ketika itu. Kemudian beliau hijrah ke Madinah. Ketika beliau hijrah di Madinah, beliau tidak lupa mengirimkan hadiah-hadiah kepada orang yang pernah mengganggu beliau, orang-orang yang pernah menyakiti beliau. Nah, ini beliau
sifat beliau ini luar biasa. Nah, ya. Beliau memberi sesuatu bukan karena apa, tapi karena Allah Subhanahu wa taala. Pemberian yang beliau berikan kepada orang lain itu sifatnya lillah semuanya. Bukan karena mengharap imbalan jasa daripada orang yang diberikan hadiah. ولما فتح مكة النبي محمد صلى الله عليه وسلم رأى من كان يؤذيه ومن كان يسبه ويشتمه فقال لهم ما تظنون أني فاعل بكم فقالوا أخ كريم وابن أخ كريم فقال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لم يذكر ذنب أحد فيما مضى بل سامح وعفا فقال لهم اذهبوا فأنتم الطلقاء عفا عمن ظلمه صلى الله عليه وآله وسلم. Tadi ada kesalahan terjemah ya, saya ralat sedikit. Jadi yang dahulu di Mekah itu bukan ceritanya Habib Salim Jati, ceritanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini diralat sedikit. Ketika Rasulullah SAW di Mekah mendapatkan perlakuan kasar, mendapatkan hinaan, mendapatkan siksaan daripada orang-orang kufar Quraisy ketika itu, kemudian ketika beliau hijrah ke Madinah, beliau mengirimkan hadiah-hadiah kepada orang kafir ketika itu. Dan pemberian itu dari Rasulullah SAW sifatnya lillahi ta'ala, bukan untuk mengharap imbalan daripada orang yang diberi hadiah. Kemudian ketika Rasulullah SAW masuk ke kota Mekah, menaklukkan kota Mekah, kemudian orang Mekah, kufar Quraisy ketika itu, orang kafir ketika itu takut akan Rasulullah SAW membalas dendam. Tapi apa yang dibuat oleh Rasulullah SAW? Saya adalah saudara kalian yang mulia, tidak akan membalas. Pergilah kalian orang yang bebas, orang yang merdeka, bukan orang-orang yang diperbudak. Itu sifat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali Zainal Abidin, khalifah min khulafa Nabi Muhammad sayyidil anbiya wal mursalin, kana dhata marra yamshi فتعرضه رجل وسبه وشتمه ولم يبقي شيء إلا وشتمه به رضي الله تعالى عنه وهو ينظر إليه ولم يرد عليه بكلمة فلما انتهى من كلامه تبسم وقال له ألك حاجة فنقضيها ثم ذهب وتركه فاستحى ذلك الرجل الذي شتمه. Sayyidina Ali Zainal Abidin Ibnu Sayyidina Al-Husain, beliau adalah khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pewaris, salah satu cucu Rasulullah SAW, pewaris sifat-sifatnya Rasulullah SAW. Pernah ketika suatu saat beliau berjalan, beliau bertemu dengan seorang yang menghina Sayyidina Ali Zainal Abidin dari A sampai Z, dihina habis-habisan. Kemudian Sayyidina Ali Zainal Abidin diam, tidak menjawab. Setelah orang yang menghina itu habis tenaganya untuk menghina Sayyidina Ali Zainal Abidin, kemudian Sayyidina Ali Zainal Abidin tersenyum. Tersenyum Sayyidina Ali Zainal Abidin, kemudian ditanya oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin, apakah kamu ada hajat? Ada sesuatu yang bisa aku bantu? Nah, dari sini kemudian Sayyidina Ali Zainal Abidin dengan sifatnya yang luar biasa itu, sifatnya yang pemaaf itu, akhirnya orang yang menghina Sayyidina Ali Zainal Abidin ini malu terhadap سيدنا علي زين العابدين. فلما كان الليل بعد العشاء ذهب إلى بيت ذلك الرجل وطرق بابه وقال له عندما فتح الباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فرد عليه السلام فقال يا أخي إن كان ما شتمتني وسببتني به حق فالله يغفر لي وإن كان باطل فالله يغفر لك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemudian kelanjutan daripada cerita tadi, di malam harinya Sayyidina Ali Zainal Abidin pergi ke rumah orang yang menghina tadi. Di malam hari beliau, Sayyidina Ali Zainal Abidin, beliau mengetuk rumahnya. Assalamualaikum, kata beliau. Kemudian
Keluarlah orang itu, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian apa kata Sayyidina Ali Zainal Abidin? Bukan Sayyidina Ali Zainal Abidin ingin membalas dendam, tapi beliau berkata kepada orang yang menghinanya tadi, wahai saudaraku, jika yang kau sebutkan tadi sifat-sifat jelek, sifat-sifat buruk yang kau sebutkan tadi itu semuanya betul, maka semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni diriku. Tapi kalau misalkan semua sifat-sifat yang kau sebutkan tadi itu adalah sifat yang salah, itu hanya fitnah, maka semoga engkau diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat yang luar biasa. Falamma sallama wa dhahab Sayyidina Ali Zainal Abidin, ذلك الرجل الذي كان شديد البغض له وشديد العداوة له تبعه وهو يبكي وقبله في رأسه ويديه وقدميه وهو يقول والله إنك ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والله لا أقف موقفا تكرهه مني أبدا والله لا أقف مع عدو يبغضك أبدا. فصار ذلك الرجل المبغض من كبار محبي سيدنا علي زين العابدين، من مريدي سيدنا علي زين العابدين، تحول البغض الشديد إلى محبة شديدة. بماذا؟ بالخلق الحسن. فإذا عاملت السيئة بالحسنة تحول تلك العداوة إلى صداقة ومحبة. بماذا؟ بالخلق الحسن. وهكذا كان السلف الصالح وراث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم على ذلك القدم من الخلق الحسن. فقد قال صلى الله عليه وآله وسلم إن أحسن الحسن الخلق الحسن. Kemudian setelah Ali Zainal Abidin, Sayyidina Ali Zainal Abidin, beliau berpamit mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian beliau pergi dari rumah orang yang membenci tadi itu. Kemudian apa yang dilakukan oleh orang yang membenci tadi? Orang tadi mengikuti, mengejar Sayyidina Ali Zainal Abidin. Dikejar oleh pembenci tadi. Kemudian Sayyidina Ali Zainal Abidin dicium dahinya, dicium tangannya, dicium kakinya. Dan orang tadi itu meminta maaf luar biasa dan bersumpah-sumpah, wallahi engkau adalah benar-benar cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, benar kau adalah seorang anak daripada putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kata beliau ketika kita kemudian apalagi katanya orang yang membenci tadi, demi Allah, wallahi demi Allah, aku tidak akan berada di posisi yang tidak engkau sukai, dan aku tidak akan berada di belakang orang yang membencimu. Nah ini dengan perlakuan yang baik, dengan akhlak yang baik dari Sayyidina Ali Zainal Abidin, maka kemudian akhlak yang buruk dari pembenci berubah menjadi baik. Dari yang asalnya dia membenci Sayyidina Ali Zainal Abidin, kemudian berubah menjadi pertemanan dan persahabatan yang baik. Akhirnya orang tadi menjadi termasuk orang yang orang-orang yang muhibbin, orang-orang yang sangat mencintai Sayyidina Ali Zainal Abidin. Dan begitulah kata beliau, kata Habib Abdullah Mahdhar, begitulah pula sejarah aslafun salihun dari kalangan Al-Ba'alawi mengikuti jejak datuk-datuknya sampai kepada Rasulullah SAW. Mereka membalas sesuatu yang jelek dengan kebaikan. Dengan ini kebencian akan berubah menjadi pertemanan, kata beliau. Bil khuluqul hasan yablughu al-'abd darajat al-qa'im al-lail wa sa'im an-nahar. بالخلق الحسن. لهذا أثنى الله سبحانه وتعالى على حبيب محمد صلى الله عليه وسلم في قوله وإنك لعلى خلق عظيم. وما هو الخلق الحسن؟ هو بذل الندى وكف الأذى واحتمال الأذى. هذا يقال له الخلق الحسن. إذا صار طبعا لك صرت ذا خلق حسن. Kemudian
mengenai sifat tadi, Rasulullah SAW pernah bersabda, Inna ahsanal hasan al khuluqil hasan. Sungguh termasuk sesuatu yang paling baik adalah akhlak yang baik. Dengan akhlak yang baik, dengan al khuluqul hasan ini, dengan akhlak yang baik ini, seseorang atau bil khuluqil hasan. أحسن الخلق الحسن وبالخلق الحسن يبلغ العبد درجة قائم الليل صائم النهار. Dengan akhlak yang baik ini seseorang hambanya Allah Subhanahu wa taala akan bisa menjadi orang yang sampai ke tingkat derajat yang dia itu menghidupkan malamnya dengan qiyamul lail, dengan berpuasa di siang harinya. Itu dicapai dengan al-khuluqul hasan, dengan akhlak yang baik. Akhlak yang baik, al-khuluqul hasan itu seperti apa? Akhlak yang baik itu dengan kita mengerahkan sesuatu yang baik-baik dan mencegah perbuatan yang jelek serta sabar terhadap perbuatan jeleknya orang. Ini adalah yang dimaksud daripada al-khuluqul hasan. Kita mengerahkan sesuatu dari kita, segala sifat-sifat yang baik, dan juga mencegah diri kita daripada segala sifat-sifat yang buruk, serta kalau ada orang yang berlaku buruk kepada kita, maka kita sabar akan perlakuan buruk tersebut. Allah Subhanahu wa ta'ala athna ala Habib Muhammad bil khuluqil hasan faqala wa innaka la ala khuluqin azim wa lam yaqul wa innaka la ala ibadatin azimah lakinnahu ja'ala al ibadah kullaha fil khuluqil hasan إذ لا بركة في عبادة ولا في علم ولا في مال ولا في رئاسة إذا لم يصحبها خلق حسن. Allah Subhanahu wa taala berfirman memuji Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di atas akhlak yang mulia, yang agung. Allah Subhanahu wa taala tidak memuji Nabi Muhammad SAW dengan ibadah yang agung, dengan ibadah yang besar. Apa sebab? Karena tidak ada ilmu yang berkah, tidak ada amal yang berkah, tidak ada kepemimpinan yang berkah, tidak ada sesuatu yang berkah kalau tidak digabung dengan yang namanya akhlak yang bagus. Wa ma huwa al-khuluqul hasan idza sara tab'an laka badlun nada وكف الأذى واحتمال الأذى أي أنك تعطي لله وتتحمل أذية من آذاك ولا تؤذي أحدا وإن آذاك إذا صار ذاك طبعا لك فاعلم أنك صاحب خلق حسن. Dan beliau menekankan kembali, apakah itu al-khuluqul hasan? Yang dimaksud dengan khuluqul hasan ini apa? Al-khuluqul hasan adalah badlun nada wa kafful adha wa ihtimalil adha. Beliau menyatakan al-khuluqul hasan adalah kita memberikan sesuatu yang terbaik dari kita, kemudian kita mencegah diri dari perbuatan jelek dan sabar atas perbuatan buruknya orang lain kepada kita. Jika itu semua menjadi tabiat kita, sudah menempel di dalam jiwa kita, maka kita sudah bisa dikatakan mempunyai sifat al-khuluqul hasan. وما صار الأولياء أولياء بكثرة صلاة ولا كثرة صيام إنما بالأخلاق الحسنة وسلامة القلوب لا يضمرون لأحد حقدا ولا حسدا ولا غشا ولا ضرا ولا يضمرون في قلوبهم إلا النفع لجميع عباد الله سبحانه وتعالى وبذل ما فاض على حاجتهم لله. Dan begitulah kata beliau, tidaklah seorang aulia, seorang wali Allah Subhanahu wa taala ini menjadi walinya Allah, menjadi kekasihnya Allah, menjadi orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dengan ibadahnya yang banyak, dengan puasanya yang banyak. Bukan itu penyebabnya, akan tapi penyebabnya adalah akhlak yang mulia, akhlak yang baik. wa salamatus sudur
akhlak yang baik dan juga hati yang selamat daripada sifat-sifat yang buruk. Di dalam hati tidak menyimpan rasa dendam, rasa benci, tidak pernah menipu orang lain. Di dalam hatinya hanya ingin memberikan manfaat kepada orang lain. Tidak ada rasa memberi kepada orang lain, rasa kepengen diberi balasan kepada orang lain. Di dalam hatinya hanya untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Itu adalah sifat para aulia, yang mana dengan sifat tersebut mereka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. هذه الأخلاق العظيمة التي قرأناها في شمائل النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم رأيناها بأعيننا الشحمية في هذا الإمام صاحب هذه الحولية المباركة الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطبي. Sifat-sifat seperti ini, sifat-sifat nabawi seperti ini yang sudah saya sebutkan ini, kita melihat sendiri, kata beliau, dengan mata kepala saya sendiri ada pada sosok ulama, sosok pewaris Nabi Muhammad SAW, sosok ahlu baiti Rasulullah SAW yang kita adakan haulnya itu, yaitu Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. مع أنه غاية في الخلق الحسن وغاية عالية فيما بلغه من العلوم النافعة، لكنه كان مجاهدا لنفسه في عبادة الله سبحانه وتعالى، فلا تراه إلا يطالع كتاب أو يعلم أو يصلي، لا تراه أي وقت من أوقاته خالي عن طاعة أبدا. Selain beliau adalah orang yang mempunyai sifat-sifat yang mulia tadi, beliau merupakan seorang yang mempunyai keilmuan yang luar biasa. Kata beliau, kita melihat Habib Salim ini seorang yang mujahid, berusaha keras, mempunyai semangat juang yang tinggi di dalam dirinya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya mempunyai akhlak yang luar biasa, ilmu yang tinggi, tapi juga disertai dengan mujahadah fi ibadah. Semangat juang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kata beliau, tidak pernah aku melihat Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri kecuali beliau dalam keadaan kalau tidak sedang mutolaah, membaca kitab, kalau tidak itu baca Quran, kalau tidak itu juga beliau sedang sholat. Semua waktunya itu tidak sepi daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kana shadid al-hirs ala tartib awqatihi radhiyallahu ta'ala anhu, ma min waqt illa wa yaj'al lahu wadhifah, falihadha tabaraka umruhu bil a'mal as-salihah. Begitu juga Habib Salim Syatiri, kata beliau, sangat-sangat betul-betul memperhatikan waktu beliau. Tidak ada suatu waktu kecuali beliau atur. Di situ ada waktu untuk membaca, waktu untuk murajaah, waktu untuk mengajar, waktu untuk ibadah, sehingga tidak ada waktu kosong sedikit pun yang hilang tanpa manfaat. فكان يجعل لكل وقت فاضل يجعل له كتاب يطالعه، حتى إذا كان في السيارة يجعل كتاب خاص يطالعه في السيارة، حتى قال رضي الله عنه: كم من كتاب ختمنا في السيارة. Maka kata beliau, dengan pengaturan waktu yang sedemikian rupa, tertibul awqat yang begitu hebat dari Habib Salim, maka menjadi berkahlah umurnya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. Beliau tidak ada waktu yang luang sedikit pun kecuali beliau kasih waktu luang tersebut untuk tugas seperti membaca kitab. Contohnya ketika beliau mengendarai kendaraan, naik mobil, misalkan dari rumah menuju pondok, menuju Rubat, ataupun dari rumah menuju masjid, beliau di situ ada kitab khusus yang dibaca. Sehingga pernah katanya Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, berapa banyak kitab yang sudah aku hatamkan di dalam mobil ini, kata Habib Salim Syatiri. هكذا كان السلف الصالح في حفظهم لأوقاتهم. الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخيه الحبيب طاهر بن حسين بن طاهر كان من شدة حرصهم على أوقاتهم أنهم في وقت الطعام واحد يأكل وواحد يقرأ يستمع الثاني، حتى لا يضيع الوقت عليهم في طعام، فإذا فرغ ذلك قرأ الآخر وتناول الآخر الطعام حفظا منهم على أوقاتهم.
Begitu juga para aslafun as-salihun. Mereka sangat betul-betul perhatian di dalam mengatur waktu beliau. Contoh Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir, pengarang kitab Sulamut Taufik, dan Al-Habib Tahir bin Husin bin Tahir. Beliau berdua ini kalau waktunya makan, maka tidak makan bareng. Satu makan, satu baca kitab. Sehingga tidak ada waktu yang terbuang sia-sia karena makan. Jadi kalau misalkan Al-Habib Tahir membaca kitab, Al-Habib Tahir makan, maka Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir adiknya yang membaca kitab. Jadi Habib Tahir makan sambil mendengarkan bacaan daripada Al-Habib Abdullah bin Husin. Sebaliknya nanti kalau sudah selesai makan, giliran Habib Abdullah bin Husin yang makan, dan giliran kakak beliau Habib Tahir yang membacakan kitab. Sehingga waktu walaupun untuk makan tidak hilang sia-sia, ada manfaatnya buat akhirat. Syekh Ali Al-Jarjani قال منذ 40 سنة وأنا لم أمضغ طعام بل أسفه سفا قيل له لماذا قال إني رأيت فيما بين أن أمضغ الطعام وأن أسف الطعام ما يسع 70 تسبيحة فلهذا اخترت سف الطعام على مضغه حتى أوفر الوقت في طاعة ربي. Allah. Ali Al-Jarjani. Ada satu cerita lagi yang luar biasa ini, tentang bagaimana para ulama memanfaatkan waktu umur yang luar biasa. Yaitu diceritakan Syekh Ali Al-Jurjani. Beliau kalau makan, itu makannya tidak dikunyah, langsung dilek, langsung ditelan. Ditanya kenapa kok tidak dikunyah dulu makannya, kenapa kok langsung ditelan? Apa kata Syekh Ali Al-Jurjani? Sebab saya hitung antara saya makan pakai mengunyah dulu kemudian ditelan sama langsung nelen. Kata beliau, kalau saya kunyah dulu kehilangan waktu cukup untuk membaca 70 tasbih. Membaca 70 kali subhanallah. Makanya saya tidak memilih makan dikunyah, tapi langsung dilek, kata beliau. Rugi 70 tasbih. Karena rugi itu beliau memilih makan langsung dilek. Luar biasa. واليوم كم من أوقات نضيعها مع عندنا الآلات اللي عنده الجوال واللي عنده المسجل واللي عنده غير ذلك من الآلات بإمكان ذلك أن يشغل ذلك في سيارته أو في بيته ويستمع في أثناء الطعام وفي أثناء الشراب وفي أثناء المشي حتى لو شغلنا هذه الآلات في طاعة الله لتباركت لنا الأوقات لكن التوفيق عزيز. Coba kita lihat kita sekarang ini, kondisi kita sekarang ini. Padahal loh katanya Habibullah, padahal kita ini punya sarana, punya media yang luar biasa. Contohnya Jawal ini, HP yang kita punya. Kalau kita manfaatkan HP ini luar biasa kan? Kalau kita jalan, kita makan, kita lagi ngapain? Coba kalau kita setel sesuatu yang bermanfaat, ceramah-ceramah, kajian ilmu. Kita makan sambil dengarkan, kita di mobil sambil dengarkan, berapa banyak ilmu yang kita dapat. Tapi ya begitu, taufik itu aziz, taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Pengarahan Allah kepada kita untuk berbuat seperti ini itu aziz, jarang. Ya sangat mahal, jarang adanya. Semoga kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat seperti itu. التوفيق الذي هو خلق قدرة الطاعة في العبد أعز ما نزل من السماء إلى الأرض. Taufik yang mana kata beliau adalah khalqu qudratit ta'ah lil abad. Adalah Allah Subhanahu wa taala menciptakan kemampuan untuk melakukan taat di dalam hambanya. Itu adalah merupakan sesuatu yang paling jarang yang turun dari langit ke bumi. Wa aqwa sabab li jalb at-tawfiq bi fadlillah wa mannih huwa al-amal lillah, al-ikhlas fil amal lillah wa اتصافك بالخلق الحسن فإن صاحب الخلق الحسن يمن الله عليه بالتوفيق وييسر له أسباب الطاعة ويعسر عليه أسباب المعصية. Dan kata beliau, memang taufik itu
sesuatu yang paling jarang turunnya. Cuma ada beberapa sebab yang bisa menggampangkan kita untuk mendapatkan taufik. Di antara sebab yang paling kuat untuk menarik taufik itu kepada kita adalah kita beramal hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Dan juga kita hendaknya mempunyai sifat yang berupa al-khuluqul hasan tadi. Kalau kita mempunyai sifat al-khuluqul hasan, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengerahkan kepada kita amal-amal yang baik dan menjauhkan dari diri kita amal-amal yang buruk. فأوقات الإنسان هي عمره وعمره رأس ماله. Waktu-waktunya yang dimiliki oleh manusia ini adalah umurnya. Ya. Waktu yang kita miliki adalah umur kita, sedangkan umur kita adalah modal utama kita untuk mencapai surganya Allah Subhanahu wa taala. وبترتيب الأوقات تظهر بركة الأعمار. Dengan kita menyusun, mengatur waktu sebaik mungkin, itu akan tampak timbul nanti berkah daripada umur-umur yang kita miliki. إذا كان الإنسان عنده همة ورغبة في كسب المعالي فإنه يوفق وييسر ويرتب أوقاته كلها في طاعة الله سبحانه وتعالى. Kalau seseorang mempunyai keinginan yang besar, semangat yang besar untuk mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya dia itu mengatur waktunya sebaik mungkin untuk diarahkan kepada taat kepada Allah Subhanahu wa taala. لكن بعض الناس لا يهتم بأمر دينه إنما همه كله بأمر دنياه فلهذا ما تجد الهمة في باطنه في اكتساب المعالي. Akan tetapi banyak daripada orang-orang ini yang himmahnya, semangatnya untuk akhirat kecil, tapi untuk dunia sangat besar, sehingga keinginan untuk mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala itu rendah sekali. Hatta annahu idza jahila amran min umuri dinih ma yas'al ahli al-ilm an amri dinih ka'annahu la yahtam bi amri dinih. Lakin لو خرب الجوال اهتم بإصلاحه بل يسأل من هو المهندس الأفضل ولو كان عنده سؤال في أمر دينه لم يسأل وإن سأل أطرف إنسان سواء يعرف الدين أو لم يعرف الدين أو سأل الإنترنت وسأل من يأخذ دينه عن الإنترنت إنما يأخذ الدين عالم عن عالم لمن استند علمه لعلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالسند المتصل هؤلاء يأخذ فما بالنا اليوم يكون جوالنا أهم علينا من ديننا ذاك إنما هو والعياذ بالله لعدم التوفيق. Orang yang tadi yang himmahnya untuk akhirat sekecil dan sebaliknya himmahnya, semangatnya untuk mencari dunia itu sangat besar, itu kalau misalkan dia itu tidak mengetahui tentang suatu hal daripada agamanya dia acuh tak acuh, tidak berusaha untuk bertanya kepada ulama. Sebaliknya kalau misalkan ada sesuatu yang bermasalah dengan HP-nya, handphonenya, maka dia cepat-cepat untuk bertanya kepada ahlinya, bahkan cari yang terbaik untuk HP-nya dia. Tapi untuk agamanya tidak mau bertanya. Kalaupun bertanya, tanya sama orang seadanya. Bahkan nanya nang koncoy dewi sing ndak ngerti ya, seperti itu. Nanya sama orang yang ilmunya ndak jelas misalnya. Kadang nyari di internet. Kata Syekh Abdullah Al-Muhdhar, jangan nyari di internet. Ilmu agama ini diambil daripada ulama. Ulama yang berguru dengan ulama terus bersanadkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, taufik untuk bertanya kepada ulama itu yang mahal juga katanya Habibullah. كان رضي الله تعالى عنه الحي سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري كثير الترغيب للطلبة
في الجد والاجتهاد في طلب العلوم النافعة، وكثيرا ما يحرضهم على إصلاح زيهم الإسلامي، لأن من أصلح ظاهره مخلصا لله أصلح الله باطنه. Dahulu Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, beliau selalu menasihati murid-muridnya untuk semangat menuntut ilmu, untuk semangat di dalam menuntut ilmu, mempelajari ilmu, menyebarkan ilmu agama. Begitu juga kata beliau Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, beliau menyemangati murid-muridnya untuk menggunakan pakaian-pakaian Islami, pakaian yang Islami. Karena kata beliau, siapa saja yang memperbaiki zahirnya, pakaiannya, penampakan tampilan dia karena ikhlas lillahi ta'ala, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan memperbaiki batinnya, tampilan dalamnya, hatinya. Tapi syaratnya itu, dia berpenampilan yang Islami, ya, lillahi ta'ala, karena ikhlas untuk Allah subhanahu wa ta'ala, bukan untuk dipuji, bukan untuk dibilang seorang yang alim dan lain sebagainya, bukan cari simpati daripada orang, tapi ikhlas lillahi ta'ala. Siapa saja yang memperbaiki tampilan luarnya dia ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan memperbaiki tampilan dalamnya, yaitu batinnya. كان رضي الله عنه كثير السؤال عن أحوال الطلبة ويساعدهم ماديا غير مساعدة النصيحة، ويسأل في بلده عن أحوال المحتاجين ويرسل إليه بلا بيوتهم المال، كما كان سلف الصالحون ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى لا رياء ولا سمعة، كما كان صلى الله عليه وآله وسلم يتفقد أحوال أصحابه. Dahulu Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, semasa hidup beliau selalu bertanya tentang keadaan murid-murid beliau. Bagaimana murid-muridnya, barangkali ada yang membutuhkan. Maka dikirimlah oleh Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, dikirim. Bagi yang butuh duit dikirim oleh Habib Salim bin Abdullah bin Syatiri. Bagi yang butuh nasihat dinasihati oleh Habib Salim bin Syatiri. Beliau bertanya kepada orang-orang, bagaimana keadaan fulan, bagaimana keadaan fulan. Bila butuh duit dikirim oleh Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, dan itu beliau lakukan bukan karena untuk supaya riya, mencari nama, supaya untuk dikenal oleh orang lain bahwasanya beliau orang yang mulia, orang yang dermawan, tidak, tapi itu karena Allah Subhanahu wa taala. Karena lillahi ta'ala beliau mencontoh, meniru akhlaknya Rasulullah SAW. Bagaimana dahulu Rasulullah SAW, beliau selalu bertanya-tanya bagaimana keadaan para sahabat-sahabat beliau, bagaimana perhatian beliau kepada para sahabat-sahabatnya. Itu yang dicontoh oleh Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم شديد الحرص على تفقد أحوال أصحابه حتى كان يخرج إلى أسواقهم ويتفقد bai'ahum wa syira'ahum. Dahulu Rasulullah SAW sangat-sangat perhatian betul terhadap sahabat-sahabat beliau. Para sahabat radhiyallahu anhum mendapatkan perhatian yang luar biasa dari Rasulullah SAW. Bahkan Rasulullah SAW beliau masuk ke pasar-pasar yang di sana para sahabat melakukan jual beli. Dilihat transaksinya betul atau tidak, baik atau tidak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فكان يعلم أصحابه ذات مرة وجد أحد يبيع طعاما فدخل يده وسط الطعام وجد باطن الطعام رديء وأعلاه حسن. قال ما هذا؟ لماذا؟ قال أنه أصابته المطر. قال هل جعلته في الظاهر؟ من غش فليس منا. Sampai kata beliau, pernah sesuatu saat Rasulullah SAW ketika memperhatikan bagaimana para sahabatnya, ketika beliau masuk ke suatu pasar, beliau melihat salah satu sahabatnya menjual makanan. Makanan itu ada yang bertumpuk, kemudian Rasulullah SAW memasukkan tangan beliau ke dalam makanan tersebut. Contoh seperti mungkin gandum ya. Beliau masukkan tangannya, kemudian beliau mendapatkan di dalam tumpukan makanan tersebut ada basah di situ.
Kemudian ditanya kepada penjual tadi, apa ini? Kata penjual tadi, itu basah ya Rasulullah karena terkena hujan. Kemudian apa sabda Rasulullah SAW? Kenapa kok tidak ditaruh di luar? Kok ditaruh di dalam biar kelihatan kalau ditaruh di luar bahwasanya ada yang basah. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, beliau menasihati, man ghasyana falaysa minna. Siapa yang menipu kami maka bukan termasuk golongan kami, kata Rasulullah SAW. وهو يمشي في طريقه إلى السوق صلى الله عليه وآله وسلم إذ هناك ببنت صغيرة تبكي فلم تسمح له نفسه بأن يمضي عليها فجاء إليها وجلس إليها على التراب وسألها ما سبب البكاء فقالت أهلي أعطوني 4 دراهم لأشتري حاجة من السوق فأضعت 4 دراهم فقال لا تبكي هذه 4 دراهم واشتري حاجتك من السوق ولا تخبري أهلك أنك قد أضعت الدراهم 4 فسكتت البنت عن بكائها. Kemudian pernah juga Rasulullah SAW ketika berjalan di pasar, beliau melihat seorang putri yang kecil, anak kecil perempuan sedang menangis. Kemudian Rasulullah SAW tidak sampai hati untuk melewatinya begitu saja. Akhirnya dihampiri oleh Rasulullah SAW, didekati, beliau duduk di atas tanah ingin menghibur putri tersebut. Ditanya oleh Rasulullah SAW, kenapa kamu menangis? Kemudian kata putri tadi, iya karena aku diberi 4 dirham oleh keluargaku untuk dibelanjakan sesuatu, tapi 4 dirham itu hilang semuanya. Kemudian dihibur oleh Rasulullah SAW, jangan menangis, tenang, ini 4 dirham aku ganti. Tapi nanti jangan bilang-bilang kepada keluargamu bahwasanya 4 dirham tadi hilang. Jangan bilang-bilang, diam saja. Itu sifat Rasulullah SAW. هذه سيد الأنبياء والمرسلين واليوم من مر بسيارة أو دراجة أو حتى ماشي ورأى طفل يبكي هل سيقف رحمة به؟ هل سيقف رأفة به اقتداء بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم؟ الله أعلم. Nah, kalau sekarang apa kata beliau? Coba kalau sekarang ini umatnya Rasulullah SAW, kalau misalkan naik mobil, naik motor, naik sepeda atau jalan kaki bahkan ngelihat anak kecil nangis, kira-kira mau berhenti ndak untuk menghibur anak kecil, untuk mencontoh Rasulullah SAW? Wallahu a'lam, kata beliau. فأعطاها 4 دراهم ومضى يطوف على السوق ويعلم أصحابه بيعهم وشرائهم حتى لا يتعاطوا المعاملات الفاسدة ولا يتعاطوا الربا فإن من لم يتفقه في الدين لا يبيع في سوقنا كما قال سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه. Begitu Rasulullah SAW memberikan 4 dirham itu, kemudian Rasulullah SAW juga memperhatikan apa yang terjadi di dalam pasar tersebut, muamalah yang terjadi, jual beli yang terjadi. Beliau menasihati, mengajarkan supaya terhindar dari perbuatan riba, karena pernah Sayyidina Umar bin Khattab, beliau pernah berkata, man lam yatafaqqah fid din fala yabi' fi sugina. Siapa saja yang dia itu tidak mempelajari ilmu agama, aturan agama di dalam jual beli, di dalam tertransaksi, maka jangan sekali-kali menjual di mall kami, di pasar kami, kata Sayyidina Umar bin Khattab. فلما رجع من جولته من سوق أصحابه صلى الله عليه وسلم رأى تلك البنت جالسة تبكي على الطريق فلم تسمح له نفسه بتركها فتوقف وجلس إليها على التراب ويسألها ألم تجد 4 دراهم التي فقدتها؟ قالت نعم يا رسول الله. واشتريت حاجتك؟ قالت نعم يا رسول الله لكنني تأخرت على أهلي فأخاف إن ذهبت متأخرة أن يضربوني. Kemudian ketika Rasulullah SAW selesai sudah memeriksa, mengecek, mengontrol, memperhatikan situasi yang ada di dalam pasar itu, beliau pulang kembali ke rumahnya. Di jalan ketemu lagi oleh perempuan tadi yang kehilangan 4 dirham, masih menangis. Kemudian didatangi lagi oleh Rasulullah SAW, dihibur lagi. Rasulullah SAW duduk di atas tanah menghibur putri tadi. Kata Rasulullah SAW,
bukannya sudah saya kasih, saya ganti 4 dirham itu. Bukannya sudah kau belikan keperluan keluargamu. Apa kata putri tadi? Iya benar, sudah dikasih 4 dirham, sudah dibelikan hajatnya. Cuma saya ini terlambat. Takut kalau kurang nanti saya dimarahi, saya dipukul sama keluarga saya. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: وأين بيت أهلك؟ قالت: هناك في طرف المدينة بعيد. فقال فأخذت بيده وتقدمت، قال: تقدمي وأريني الطريق، سأذهب وأتشفع لك عند أهلك حتى لا يصيبك أذى. فمشى كذا كيلو إلى آخر الطريق إلى طرف المدينة ليشفع في بنت صغيرة حتى لا يؤذيها أهلها. Kemudian apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW? Beliau bertanya, sudah jangan takut, mana rumahmu sekarang? Katanya anak kecil tadi, rumah saya jauh di ujung kota sana, di ujung kota Madinah. Ya sudah, ayo tunjukkan saya rumahmu, nanti saya yang akan ngasih syafaat, kasih pertolongan. Ya, saya yang ngelobi keluargamu supaya kamu tidak dipukul, tidak dimarahi. Itulah sifat Rasulullah SAW. Demi menghibur anak kecil, rela berjalan berkilo-kilo kata beliau, untuk supaya menghibur anak kecil tadi yang menangis. Sifat Rasulullah SAW. فلما بلغت البيت قالت: هو ذاك بيتنا. فذهب إلى ذلك البيت وألقى السلام عليه أفضل الصلاة والسلام، فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلم يرد أحد عليه السلام، فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلم يرد أحد عليه السلام، فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلم يرد أحد عليه السلام. Kemudian diantarlah oleh anak kecil tadi, putri tadi berjalan di depan Rasulullah SAW menunjukkan jalan sampai akhirnya ke ujung kota Madinah. Kemudian dibilang oleh anak kecil, ini rumahku, itu rumahku. Akhirnya Rasulullah SAW yang mengetuk rumah tersebut. Rasulullah SAW mengetuk rumahnya, tok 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 tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam rumah tidak ada yang jawab salam, tapi yang jawab salam orang sini. Sampai 3 kali tidak ada yang jawab salam. Yang jawab salam orang Duren Sewu. وعادته صلى الله عليه وآله وسلم أنه إذا سلم 3 ولم يرد أحد من أهل البيت أن يرجع ولا يزيد على 3 مرات. Dan konon kebiasaan Rasulullah SAW kalau sudah mengetuk pintu 3 kali, sudah salam 3 kali, tidak ada yang jawab, biasanya Rasulullah SAW pulang, tidak diteruskan. لأنه سن لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه لا يجوز دخول البيت وإن كان مفتوح الباب أو مردود، أن يدخل من غير استئذان لا يجوز، حرام، خلافا لما اعتاده الناس اليوم، حتى لو الباب مردود يدفع الباب ويدخل من غير إذن. هذا مخالف لشرع سيد الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Nah ini karena Nabi SAW mencontohkan kita, ketika sudah diketok cuman tidak ada jawaban, maka tidak Rasulullah SAW itu masuk rumah walaupun rumah tersebut terbuka. Beda dengan kita sekarang, ya, pintu tertutup sekalipun, Assalamualaikum langsung buka langsung masuk. Ya, padahal aturan syariat itu kalau sudah diketuk, sudah ucapkan salam, tidak ada izin untuk masuk, tidak boleh walaupun pintu itu terbuka. Itu beda dengan kita, ya. فلما أراد أن يرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا بالصوت من داخل البيت: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته يا رسول الله. Nah, ketika Rasulullah SAW sudah mau pulang, setelah 3 kali salam tidak dijawab, begitu mau pulang tahu-tahu ada jawaban dari dalam rumah. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh ya Rasulullah. فقال لهم: ما لكم لم تردوا السلام من أول الكلام؟ فقالوا: يا رسول الله علمنا أن سلامك ودخولك إلى بيتنا رحمة وبركة،
فأردنا أن نستزيد من الأمان والرحمة والبركة بسلامك لهذا أردنا أن نسمع سلامك 3 مرات. Kemudian ternyata rahasianya kenapa kok tidak dijawab langsung salamnya. Ketika itu Rasulullah SAW mendengar salam setelah mau pulang, ya ditanya sama Rasulullah, kenapa kok tidak dari awal menjawab salam? Apa kata Sahibul Bait tadi? Iya Rasulullah, kami tahu bahwasanya yang salam tadi dari pertama itu engkau Rasulullah. Cuma kami yakin masuknya engkau ke dalam rumah kami ini merupakan rahmat, merupakan ziyadah berkah dan lain sebagainya. Maka kami tunggu sampai salam yang ketiga. Sehingga kita mendapat lebih banyak salam, lebih banyak berkah, lebih banyak rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya Rasulullah, alaka haja fanaqdiha? قال حاجتي إليكم أني جئت شافعا في هذه البنت حتى أنها تأخرت فلا تؤذوها فقالوا هي حرة وجه الله قد عفونا عنها. Kemudian Sahibul Bait tadi itu bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa keperluan engkau? Kemudian Rasulullah SAW menjawab, saya kesini untuk menolong putri ini tadi, ya. Karena keterlambatan putri ini tadi membawa keperluan buat kalian, saya mohon untuk tidak dimarahi, tidak disakiti. Kemudian apa katanya Sahibul Bait? Dia kami maafkan, dia bebas daripada kami. Ternyata putri tadi itu adalah merupakan budak perempuan daripada pemilik rumah tadi. Sehingga ketika budak perempuan dari takut dimarahi, takut dipukul karena keterlambatan barang keperluan itu yang disampaikan, kemudian Rasulullah SAW menyatakan saya meminta syafaat, minta maaf atas nama putri ini tadi. Jangan diapa-apakan, jangan dimarahi, jangan disakiti. Apa katanya Sahibul Bait? Dia saya maafkan, bahkan saya bebaskan. على هذه الأخلاق وبهذه الرحمة وبهذه سلامة البال والصدر كان على هذا القدم صاحب هذه الحولية اقتداء بجده الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan seperti sifat inilah sifat Rasulullah SAW, sifat sabar, sifat rahmat ini. Begitu pula Rasulullah Sayyidina Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, beliau mencontoh Rasulullah SAW. فالله يحسن أخلاقنا ويوسع أرزاقنا. Amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan